Puilano phai kaham joto nai tongnai video no bayapsong. Hwnkhe belai good news bayapsong je this year o je Maharaja Bir Bikram Memorial College o je admission wngna hwnwi kha kai tongnai rok, eba khe BBMC College o admission wngna hwnwi kha kai tongnai rokni bagwi belai khe good news bayapsong. Tamo hwnba khe je first round, second round no je mark ni mote spot round no admission narakjakmani, oboni twi belai norok ano comment khai khe hai khe uanajak laijak. And ano personally call khai bo swng laikha onek koyekjona borok. So, hai bagwi ang o video ma swnamkha bayapsong. Hwnkhe chwng tini nukha je chini principal sir signature bai ako bai joto kisu admission wngnani bagwi process bahai khe khlaijana and mark depend khaiyawi je lai thangjak 14 bai 15 tarikh eba khe 14 and 15 tarikh norok je spot round admission wngnai rokni bagwi obo je tabuk khe to norok number matter khaliya je chini ST category rokni bagwi je tongnai rokni bagwi khe to bayapsong. Hwnkhe phaidi chwng nailainai oro tamo tamo admission wngna thangkha hwnkhe buphuru and buphuru admission wngnai, bo room o admission wngnai and process bo bahai omo full detail chwng o video ni bisingtwi sai manlainai bayapsong. Phaidi hwnkhe chwng laisiwano hwnkhe bayapsong norok nugwi mankha no first number tongo admission date. Admission date wngkha bayapsong tini to 21 tarik hwnkhe bai khwna 22, khwnani bisingo norok admission mangnai bayapsong. Admission time wngkha bayapsong 11ta AM ni theke 3 PM jora twi norok admission wngnani bagwi jora rok khajak tongo bayapsong, oboni bisingo thangwi norok admission mangnai bayapsong. Document required mane document tongnai bayapsong, oro tam tam document sankha naidi borok number ebo tongo. Higher secondary, that means 12 pass ni marksheet original norok logi twlangna nangnai, omo must be important. And number two o tongo B, that means B, chini to ST category hwnkhe bo je ST certificate norok logi ma twlangnai bayapsong original wngna nangnai obo bo. Tarpore one copy application form submitted online, norok jephuru online admission khai phuru norok o je manmani ta bayapsong online copy norok tikhlaimani online apply khai phuru je copy norok manmani obo logi ma twlangnai. And number D o tongo bayapsong acknowledgement slip of college spot admission application. That means bayapsong obo wngkha bayapsong norok jephuru 14 and 15 de 14 tei 15 tarikh o norok spot round o je admission wngna thang phuru norok admission wngwi phai phuru je madam song nongno slip rohormani o slip ma twlangnai logi tamo hwnkhe oro number swijak tongo, application ni number rok swijak tongo, bongni obo kisa guideline ni mote obo norok ma phunuknai, obo must be important and compulsory wngnai bayapsong. And phaidi tabuk fee rok bwswk naidi norok DU number nugwi mankha na, admission fee oro chwla rokni bagwi tongnai 310 taka khe khajak tongo and swijak tongo and bwrwi rokni bagwi tongnai 300, that means 300 taka norok admission fee ma rwnai bayapsong. Phaidi hwnkhe chwng tabuk nai nailainai course category, range of mark, mark rok bwswk nangnai, room nong, allotted je allotted rokni, tai time rok buphuru, obo full details chwng taisa nai nailainai bayapsong norok chaya kwrwi tongdi. Hwnkhe bayapsong norok puilano nugwi mankha na course je BA, je BA stream rok nanai rokni bagwi bayapsong category tongo UR, UR rok hwnkhe 250 wngna nangnai minimum, hakhe borok khwna admission wngwi mannai bayapsong. Obo bongni room wngkha, room tongnai bayapsong 103 no thangwi borok achugwi oro madam song tongnai, borok oro thangwi norok norokni je document rok ma phunuknai bayapsong. Je ST, je SC rokni bagwi hwnkhe borok applicant, all applicant je borok je 14 by 51 je spot round o admission wngwi mani je wngnai rok ta bayapsong, especially je wngnai rok thangwi borok all khlai manai, joto borok no khai mansinai. Tarpore ST tongo bayapsong, chini ST category rokni bagwi borok bo all khai manai je aphuru wngmani je spot round o admission wngnai rokni bagwi bayapsong. Bongni room wngkha bayapsong same no tongnai je SC tei ST rokni bagwi room same wngkha, borok 110 o thangwi borok je process bongni fee process rok ma khlainai bayapsong. Time to ang thaisingo sai thangkha bayapsong, 11 AM to 3 PM jora twi time narwk khajak tongo bayapsong. Je tabuk khe BSc, je BSc rokni bagwi hwnkhe bayapsong nugwi mankha na UR hwnkhe all khai mane oro khe kunu mark depend khaliya UR rokni bagwi. UR tongnai ST, ST, SC borok jotono all je science rokni bagwi ta bayapsong. Obo hwnkha hwnkhe bongni room wngkha 107 o thangwi borok bongni online process ma khainai je fee rok ma rwnai ta bayapsong oro thangwi. And last nugwi mankha na bayapsong B.Com, that means commerce rokni bagwi bayapsong. Omo bo joto same process and same category ni bagwi no ek wngnai bayapsong norok nugwi mankha na oro tai ang kok sana nangliya ba. Tai satai bo kwrwi khe tamo khe norok bujino mankha na oro nugwi, tai kunu sana kok kwrwi bayapsong. Hwnkhe best of luck, ang kha khai norok jotono khwna BBMC college o norok admission wngna hinwi je apply khainai rok spot down no kha khai norok khwna jotono kaham kwrwng khe mannai. And chwng bo oro tongnai bayapsong, tamo hwnkhe chwng kisa guide ma khainai bayapsong, chwng to kisa senior rokni bagwi kisa daityo rwjak tongo ba bayapsong, so khwna malainai je phainai rokni bagwi bayapsong. Best of luck.